Кивҫенӗм ҫук ман сан валли. Эп ылтӑн кӗмӗлне те парнелеймӗп. Пур кӑмӑлтан, савса та юратса, сана мӗнпур ырӑлӑха сӗнетӗп. Ырлӑхпа пӗрле сунатӑп сывлӑх, телей те тултӑрччӗ ытам тулли. Сӑмахӑмсем шӑранчӗҫ чӗре витӗр, ҫапла вӑл чӑвашсен чи ыр йӑли. Ырӑ та телейлӗ самант тӗлне пултӑр, ытарайми тӑвансем, хаклӑ ентешӗмӗрсемпе йӑхташӑмӑрсем, юратнӑ телекуравҫӑсем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Пире чунтан кӗтсе тӑракана парнелесчӗ чӗрем ӑшшине. Пайласамӑрччӗ хаклӑ туссем, кӑмӑлтан тухакан сӑмахсем. Чун тӗпӗнчен тӗпсӗр ҫӑлкуҫ пек тапакан ӑшӑ саламсен кӑларӑмне килсе ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Эпир паян хамӑрӑн юратнӑ, хаклӑ, хисеплӗ, пуян чунлӑ аннене, асаннене, кукамая 80 ҫулхи пысӑк уявпа, юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Валентина Васильевна Сильвестрова хӗр чухнехи хушамачӗ Пашуркина 1938 ҫулта Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман унӑн. Ултӑ уйӑхрах ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Шкул пӗтерсенех виҫӗ ҫул колхозра лашапа тырӑ турттарнӑ. 1959 ҫулта Калининский облаҫне ӗҫлеме тухса кайнӑ. Унта виҫӗ ҫул торф кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Ҫамрӑк хӗре пӗрре те ҫӑмӑл пулман йывӑр йӑтасси. Пӗр кунхине ӑнсӑртран торф ишӗлсе анса аннене хупласа хунӑ. Турӑ упранах иккен аннене. Юлташ хӗрӗ курса ӗлкӗрнӗ те туртса кӑларса вилӗмрен хӑтарса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа ҫеҫ чӗрӗ юлнӑ пирӗн аннем. Ҫакӑн пек пӑтӑрмахлӑ, йывӑр, асаплӑ ӗҫ хыҫҫӑн резинка тӑвакан фабрикӑра ҫулталӑк вӑй хунӑ. Пирӗн анне Валентина Васильевна Сильвестрова ӗмӗр тӑршшӗпех Красный партизан колхозра вӑй хунӑ. Нимӗнле йывӑр ӗҫрен те пӑрӑнса юлман. Тивӗҫлипех ӑна ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята панӑ. 1963 ҫулта пирӗн анне Пучинке каччипе Василий Трофимовичпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Ултӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, вӗрентсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, атте пирӗнтен 1989 ҫулта йывӑр чире пула уйрӑлса кайрӗ. Аннеҫӗм 80 ҫул тултарчӗ пулин те вӑл алӑ усса лармасть. Унӑн маҫтӑр алли темӗн ҫыхса ӑсталама та пултарать. Аннен чун ӑшшийӗ пур ачи валли те ҫитет. Вӑл уҫӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен, сӑпайлӑ, маттур хӗрарӑм. Пире яланах ӑшӑ кӑмӑлпа, кулӑпа кӗтсе илсе, ырӑ сунса ӑсатса ярать. Эпир ӑна ҫак чаплӑ юбилей ячӗпе пӗтӗм чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телейпе кун-ҫул, лӑпкӑ та канлӗ ватлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвне туйса пурӑнма сана Турӑ сывлӑх патӑрччӗ. Аннеҫӗм, пирӗншӗн санран хакли тек никам та ҫук. Эс пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнми. Кирлех-ши уншӑн кулянма? Сывлӑх ҫеҫ пултӑр ҫирӗппи, 100 ҫул сунатпӑр пурӑнма. Валентина Васильевна Сильвестровӑна ҫупӑрласа чунтан саламлаканӗсем ултӑ хӗрӗ, вӗсен мӑшӑрӗсем, пӗр ывӑлӗ, 13 мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, юлташӗсемпе тӑванӗсем, кӳршисем. Ҫуралнӑ кун ячӗпе аннеҫӗм. Атӑлсем юхаҫҫӗ, ҫырансем юлаҫҫӗ, Атӑл пек шаваҫҫӗ вӑхӑтсем. Халь ӑҫта выртаҫҫӗ, ӑҫталла васкаҫҫӗ иксӗмӗр ҫӳренӗ сукмаксем. Халь ӑҫта выртаҫҫӗ, ӑҫталла васкаҫҫӗ иксӗмӗр ҫӳренӗ сукмаксем. Ҫуркунне килеҫҫӗ, ҫуркунне каяҫҫӗ, ылтӑн кӗмӗл саслӑ кайӑксем. Халь мӗнле пурӑнаҫҫӗ пире. кӑмӑлпа кӑларӑм ӑшӑ салампа Вӑрмар районӗнчи Кинчер ялне васкать. Ҫуралнӑ ялӑм, тӑван ен, сана саватӑп чӗререн. Ялта чунпа упранать, атте-анне кунта пурнать. Кунта тӳпе те тасарах, чечекӗ те илемлӗрех. Ҫул иртнӗҫемӗн маншӑн эс тата та ялӑм кирлӗрех тесе калать тӑван ялӗ пирки Вӑрмар районӗнчи Кинчер ялӗнче вырнаҫнӑ Вӑтам Энӗш ял хуҫалӑх предприяти пуҫлӑхӗ Петр Николаевич Крылов. Хаклӑ Петр Николаевич кинчерсене, ял ӗҫченӗсене, шкул коллективӗсене, шкул ачисене, ял хӑнисене ял уявӗпе саламлать. Кинчер ялӗ Вӑрмар районӗнче, Энӗш хӗрринче вырнаҫнӑ. Йӗри-тавра вӑрман, хитре кӳлӗсем илем кӳрсе тӑраҫҫӗ тӑван яла. 2020-мӗш ҫулта кинчерсем ял йӗркеленнӗренпе 750 ҫул ҫитнине паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ял вӑйлӑ аталанса пырать. Ял варринче пысӑк та илемлӗ чиркӳ ҫӗкленчӗ. Кинчер ялӗ пирки пурне те килӗшекен илемлӗ юрӑ ҫуралчӗ. Ҫакӑн пек ял аталанни кинчерсене савӑнтарать. Ӑшӑ салам вӗҫтерекен Петр Николаевич Крылов пурне те ял уявӗ ячӗпе саламласа телей, юрату, сывлӑх, ӑнӑҫу сунать. Малашне те пӗрле пулса, пӗрлӗхри вӑя упраса мӗн пуррипе пурӑнма хистет. Тӑван ялӑм, савнӑ ялӑм, эс чи пысӑк юратӑвӑм ман, тесе Кинчер ялӗнче пурӑнакан кашни ҫын кӑкӑрне ҫапса калама пултарасса шанатӑп, тет вӑл. Кинчерсем, уяв ячӗпе сире! Энӗш хӗрринче симӗс айлӑмра Ӳссе ларнӑ эс савнӑ ял Кинчер. Эх, Кинчер, Кинчер, эс ялан асра, Сан урамусем мӗн тери чипер. Эх, Кинчер, Кинчер, эс ялан асра, Сан урамусем мӗн тери чипер. Савнӑ ялӑма юратса савса чи хитре юрра халь шӑрантарар. Пӗр-пӗрне ялан ырӑпа курса тус-тӑвансем пек ӗмӗр пурӑнар. 700 ҫула вал Энӗш хӗррине Кинчер илсе килнӗ пирӗн йӑхсене. Ял пуҫлакана унӑн ыр ятне яланах усратпӑр хамӑр чӗрере. Ял пуҫлакана унӑн ыр ятне яланах усратпӑр хамӑр чӗрере. Савнӑ ялӑма юратса савса чи хитре юрра халь шӑрантарар. Пӗр-пӗрне ялан ырӑпа курса тус-тӑвансем пек ӗмӗр пурӑнар. Хамӑр ял ҫыннин кашнин чӗринче ыр тӑванлӑх, туслӑх упранать. Саркайӑк юрлать Энӗш хӗрринче, Кинчер паттӑра юрринче мухтать. Саркайӑк юрлать Энӗш хӗрринче, Кинчер паттӑра юрринче мухтать. Савнӑ ялӑма юратса савса чи хитре юрра халь шӑрантарар. Пӗр-пӗрне ялан. Усал тӑвиччен ырӑ ту текен халӑх вӗрентӗвне пирӗн, хаклӑ телекуравҫӑсем, яланах асра тытасчӗ. Хамӑр пурнӑҫра ырӑ тума кӑна тӑрӑшасчӗ. Этем этемшӗн эмел пултӑрччӗ. Ыр сӑмах калама ан ӳркенӗр. Ыр сӑмах ырӑ вӑрлӑх пекех. Тулӑх чун-чӗрене вӑл ӳкет-тӗк, ырӑ тухӗ шӑтса кӗперех. Ыр сӑмах калама ан ӳркенӗр. Вӑл лексен типсе хӑрнӑ чуна тӗппипех пулмасан та ӗненӗр, пӑлхантарӗ кӑштах сив юна. Ыр сӑмах калама ан ӳркенӗр. Пулмасан та хӑш чух ун усси пулас ҫуккӑ сиен, ан хӗрхенӗр. Ыр сӑмах чылай чух чун уҫҫи. Ыр сӑмах калама ан ӳркенӗр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Енчен те эсир хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр, Турӑ упратӑр сире.